Kali ini kita Ya teman-teman, terima kasih sudah bergabung kembali bersama Septiwan Channel. Kali ini Septiwan Channel akan melakukan tutorial, yaitu bagaimana cara mengganti atau menambah SSD di laptop Zirek 232 Extreme. Ya, di sini sebagai medianya adalah laptop Zirek. Kemudian SD yang dipakai adalah M2 tipe 2242 dari Tim Group dengan kapasitas 256 GB. Itu tipenya SATA 3. Di sini sudah ada bautnya, sudah dapat bonus ya. Jadi teman-teman bisa belinya di Tokopedia atau Shopee teman-teman. Itu sudah sangat terpercaya, sudah banyak sekali yang jual di situ, sangat terjangkau teman-teman. Jadi untuk tipe laptopnya yaitu Zirek 232 Extreme. Kemudian nanti teman-teman tinggal buka, di sini ada kotak kecil ya, tinggal buka skrupnya atau buka bautnya aja. Di situ bisa kita langsung pasang SD-nya teman-teman, kayak gitu. Jadi pertama-tama kita siapkan, yang perlu disiapkan ya teman-teman, yaitu obeng ya, tentunya obeng. Yang kedua cutter teman-teman. Cutter ini berfungsi buat apa? Nanti kita mungkin berfungsi untuk membuka boxnya atau packagingnya daripada SSD ini, kayak gitu. Kemudian nanti dibuka untuk mencongkel sedikit daripada kotakan tempatnya SSD di laptop nanti, seperti itu. Oke, kita mulai teman-teman. Jadi jangan lupa untuk klik subscribe dan juga like dan komen ya di bawah. Agar apa? Agar Septiwan Channel dan tim bisa melakukan review dan melakukan informasi-informasi lain yang sangat berguna buat teman-teman. Oke, kita buka bautnya ya. Sangat mudah teman-teman, sangat mudah. Pokoknya kalau teman-teman pengguna Zirek ya, ini hal seperti ini sangat lumrah atau sangat sering sekali dijumpai. Karena kenapa? Zirek untuk tipe Sky 232 Extreme itu tidak dibekali dengan hard disk maupun SSD teman-teman. Jadi dia menggunakan eMMC tidak besar teman-teman. Untuk yang ini saya mendapatkan hanya sekitar 32 GB. Dan itu kalau untuk Windows Update ya, itu sudah habis dan space-nya tinggal 1 GB, dan itu untuk bekerja ataupun untuk data file itu pastinya akan lebih cepat penuh. Makanya di sini kita membutuhkan yaitu tempat penyimpanan seperti hard disk atau SSD. Nah, di sini Zirek sudah memberikan slotnya yaitu berupa SD ya. Seperti ini ya. Di sini juga ada bautnya. Jadi tinggal dibuka aja bautnya. Baut ini berfungsi untuk pengunci ya teman-teman. Ya, tinggal dipasang seperti ini. Klik hingga bunyi klik teman-teman. Ya. Nantinya yang ada tulisan-tulisan itu, yang ada tipenya itu di bagian atas teman-teman, menghadap ke kita. Sebentar, jika nanti salah atau terbalik, maka nanti bisa saja atau bisa jadi nanti SD kita bisa konslet teman-teman atau terbakar seperti itu. Nah, hingga bisa seperti ini ya, kayak mantul-mantul atau biasanya kita ngepir gitulah biasanya ya. Ya, ini seperti ini cara pemasangannya. Bisa ngeper gini ya. Oke, kayak gitu. Oke, kalau sudah, kita coba untuk kencengin bautnya, kita rapatin tuh bautnya. Nah, kita kencengin aja. Jadi sangat mudah teman-teman. Jadi untuk SSD nya sendiri ini juga sangat-sangat terjangkau, sangat-sangat murah, tidak sampai 500.000 teman-teman untuk yang 256 GB. Dan untuk kantong daripada mahasiswa ataupun pekerja karyawan itu sangat-sangat terjangkau. Jadi laptop ini bukan untuk gaming ya teman-teman. Laptop ini hanya untuk bekerja kantoran, seperti browsing, dengerin musik, nonton film, kemudian ketik-ketik, buat dokumen seperti itu. Jadi kalau mau dibuat programming, contohnya mau dibuat pemrograman website, pemrograman PHP, mau dibuat coding-coding yang lain, itu pasti sangat berat, apalagi harus dibuat untuk multimedia seperti ngerender. Wah, pasti akan mudah sekali rusaknya kayak gitu. Apalagi kita tahu bahwa keyboard ini ya, keyboard ini
rentan untuk Zirek kayak gitu. Oke, kita nyalakan, ini sudah dinyalakan. Kita akan coba, kita lihat kapasitasnya teman-teman. Oh, tadinya laptopnya untuk booting aja itu sudah cepat, ditambah dengan SSD, ya tambah cepat lagi kayak gitu. Jadi sudah cepat, makin cepat kayak gitu. Ya, ini sudah proses booting, udah masuk di start. Kita cek kapasitas daripada penyimpanan. Oke, lanjut ini, pilih disk management. Oke, sudah. Menurut saya ini sudah sangat cepat menurut saya. Karena apa? Di sini Zeptiman dari Zirek sendiri sudah terinstall beberapa aplikasi. Jadi bukan hanya Windows 10 aja. Jadi sudah terinstall berbagai macam aplikasi, dan itu jika berjalan untuk kapasitas RAM yang seperti bawaan Zirek itu pasti bisa dibilang ya bisa lemot ya teman-teman, lemot atau lambat nantinya ya. Ini harddisknya harddisk yang lama tersisa 2857, dan yang ini 238 ya. Padahal ya namanya juga kita beli penyimpanannya teman-teman, gak mungkin pas dibeli 32 GB anunya 32, anunya 25, 256,